Ko te āhuatanga o te wā i tētahi o ngā huihuinga tangihanga, ka heke mai tētahi o ngā rōpū ki te tautoko i te kaupapa. Katahi ka tū au ki te mihi ki a rātou, katahi ka mutu ka noho. Engari i taku tūranga, ka huri ahau i roto i te reo Pākehā kia mārama ai tā mātou manuwhiri, ā, he aha nei ngā kōrero, nā te mea ko te nuinga o ngā manuwhiri he Pākehā. Hoi anō, katahi ka mutu ahau, ka noho, ka tū mai tētahi o ngā, ngā manuwhiri, he Pākehā anō tēnā, ā, engari i tōna tūranga, ka tū ia i roto i te reo Māori, ā, katahi ka rongo au i tōna reo, ka tau mai te whakamā ki runga i ahau. Nā te mea, kāre au te mōhio, e, ko matatau ana te tangata nei nā, ki tō tātou reo. Ki ahau nei, i te rongo o te tangata ki te kōrero tō tātou reo, ka tau mai te whakamā, otirā me te whakaaro rangatira ki a ia, nā te mea ka kite au tōna kaha ki te puta i te reo, ka kite au tōna kaha ki te ako i te reo, ka kite au i tōna wairua kia puta i te reo, ahakoa he reo anō tōna, ahakoa ko te reo Māori, ā, ko te whakamā i ahau nei, ā, ko tōna mana me tōna aroha ki te, ki te ako i tō tātou reo, me te tū i runga i tētahi kaupapa aituā, me te kaha anō hoki ki te tū ki te whakatakoto kōrero. Nō reira, mai ērā āhuatanga o mua, kua tau nei ināianei ki runga i ahau, Mehemea ka puta he tangata, ka puta he rōpū kei mua i ahau, ko te tuatahi kia haere ki te whakawhanaungatanga atu ki a ia, kia mōhio atu ko wai ia.